guys, hari ini kita akan melewati gua dari perkemahan 5. Sekarang kita menuju Mafioso Two Time dan Fox. Ya. Kita nih di sini. Oke. Ini mah patung, salah. Oh iya, buntu. Kita menuju perkemahan 6. Coba kita lewat teori kanan. Tapi kiri kita belum sih, soalnya gua sebelumnya belum. Coba Aduh, dia suaranya kiri. ngeri ya. Apa tuh? Oh, papan. Apa ya? Apakah ada sesuatu di sini? Coba. Nah, sudah deh. Coba. Mana nih Fahmi? Tadi dapat. Oi, sini ikutin aku. Aku cari Fahmi. Kami mana?